ɲa ya. Walla jexe ŋa ni sembe ɲa ya. Danti wullu mani, jexe ciw ɲigana fon pallu ŋa, jerinte ŋa xarunu gunne ŋa, a ga dulle ŋa kara ga korni yigande. Ma kena de. Jerinte a ga ay me ko fumbe kala na kara, a yigande kitana. O gana ta mission ŋana jibo ndi fitaf. Mane ni yigande fon pallu. Wullu. Hein? Donc, ar jexe nke sembe fe, ar jexe hakkile de tuwaxu fe. An ga sere ŋa lara ta ar calcul danga, xanna bure ŋa maxa ko. Yani, inna, الله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة. A ga ni soron cu su ni jama baane ya ke. Groupe baane, jama baane, al-Islam, al-iman, at-tawhid, mushrikaaxu ma ɲi, kafiraaxu ma ɲi. Na wutu o faaba Adama, katta Nabillahi Nuha, wujune siine a ni naxa ŋa. Ken wujune siine, a su ni silaamaaxu ɲa kamma, kafiraaxu ma ɲi. Tawhid, kafiraaxu ma ɲi. Naam. كان الناس أمة واحدة. Mannen cigi Alla ga da annabi ɲimmu do xe faron xay. Kafiraaxu ɲan joppe quoi. Mushrikaaxu ɲan joppe. Ken joppe ko xa kiye Nabillahi Nuh. Nabillahi Nuh. Amara ga da wuyi gili, gili, gilen kita. A ga tampi moxo be annabi ɲimme su ma tampi kundunŋa. Bawo a ken kiye ɲa ni kafiraaxu ŋa joppe wo. Naam. Ken ga fe na wutu faaba Adama katta ken kiye ke. Wujune siine a ni kafiraaxu ma ɲi. Hadamarenmun cu su ni jama baane, groupe baane. فبعث الله النبيين. Yani kafiraaxu ŋa joppe ke ta. Mushrikaaxu ŋa joppe, Alla da annabi ɲimmun xay. Annabi ɲimmu, 120000, wujunu naxati annabi ɲimme. Xe faru, 313. Xe faru, 313. كل رسول نبي وليس كل نبي رسول. Xe faren cu ni annabi ɲimme ɲa, xa annabi ɲimmen cu bati xe fare de. Na, ken bire, Alla di na annabi ɲimmun xay ni ɲa manne mubashirina, ni ɲa nimisi wasandanoyi, muminini nda ŋa, silamini nda ŋa ti aljanna roye ŋa, wa mundirina, ni ɲa gongondanowa, kafirini nda ŋa, mushrikini nda ŋa, munafiqini nda ŋa, bidandunko nda ŋa, ti jahannaba roye. Naam. وأنزلنا معه الكتاب. Alla ga da annabi ɲimmu ku xay, a ga da xe faru ku xay, a da kitabu ɲa yanqandi kafini mene. الكتاب بمعنى هنا الكتب، لأنه من الجنس، جنس يعني quoi. الكتاب هنا الكتب. Alla da kitabu ɲa yanqandi kafini annabi ɲimmu ku wa. بالحق. Kitabu ku i yanqati tonŋu ɲa yi de, i ma yanqati gare. Kitabu ku yanqati tonŋu ɲa, i ma yanqati gare de. Kitabu ku yanqa na tonŋun do gare ɲa bogumeya, na silamaxun do kafiraxun bogumeya, na halalen do haramen bogumeya. ليحكم بين الناس. Ku do annabi ɲimme su ga yi, xe fare su ga yi. Kitabu li katta ŋa ku do an na kiti soron naxa ŋa. فيما, fumbe, اختلفوا فيه. Soro ku ga da me soxi gelli dinan xibare ŋa. An na kiti i naxa ŋa. وما اختلف فيه. Soro ku me soxi dina ke. Soro su me soxi dina ke ya. إلا الذين أوتوه. Ma ke ɲa ke. Ma ga nta Alla ga da tuwaxu kini soro be i ya ni me soxi. Amma wori, nti tuwano ku anda me soxi duna ya. Ma ke ɲa. Kuna to kuni muritini ɲa, o kuni tijaniyuni ɲa, o kuni sanjaliyuni ɲa, o kuni qadiriyuni ɲa, a su tuwana xore. N gari kubeni toxoni kuni. A su tuwana xore, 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 xore. Tuwano ku anda me soxi mene. Yandi mi soxi, sere be an xara labu ngani soro be. Kunna daga nan ken batte ŋa, dina ɲaxami soro maxa, Tuwanu ko anda ɲaxami. وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوه. Sere su me soxo ke dina. Na nanta soro ba lagari dina ke tuyindiya. Kunya me raga na me soxo. Allahu akbar. Naam. من بعد ما جاءتهم البينات. Fon palle dalil xullu ngari kattiya. Dalil xulle li kattanga wo. Alla digan xanne nga maxa Qur'ane. Alla fare nga di seni nga maxa Alla fare digan xanne. Men du moxo xani me soxira nga ɲana xadi. Me soxira nga ɲa bane. Me soxira ke a ma ɲa ti fofo su xanne maxa. بغيا بينهم. Maganta yadantaxundo, fesexentaxundo, besen xonnaxu. Ke bane yani. Yani, tuwana ɲani besen xonne nga nan xoto seren ku ken cuwa. Tuwana, anti me tuwana mulla. Anti, a ga mo kori tu tuwana ɲi i falle ya. Alla, an dan ken xallen kina, an ne ke xallen kina, an ne ke xonno manne. An ga na xoni ken fo baka xalle ke ya. Tuwana ɲani besen xonne nga nan xoto seren tuwa. بغيا, i da ɲa besen xonnaxu ɲa i ta. A do yadantaxundo, fesexentaxu, بينهم, i me doro naxanga. فهدى الله الذين. Alla da yemmu lagani kanda, آمنوا, ku be ni ga tongondi tallaya, nan tongondi Alla kitabe, nan tongondi Alla Qur'an, Alla di kanda, لما اختلفوا فيه. Fonda nga gede me soxe gelle dinanga. Alla da, yani, soro lagani kanda tongunto, talangonto, Alla da kun kanda kata, i gede me soxo kebe, Alla di kanda kata dinan po tonguntenga, a di kanda kata dinan po xalasintenga, من الحق gelle tongu, بإذنه, ti Alla yi me dungenga. والله يهدي من يشاء, Alla ni yemmen kandana, a ga da fanu, إلى صراط مستقيم, katta killen po talangonte. Naam. Alla ga no kanda, katta killen po talangontenga. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم, maxa kunda simma, أن تدخلوا الجنة, nanti xa worono aljanna kundun kundun ŋa, Alla ganta xa jarabini ya ba? La, Alla na xa jarabini ya. Na xonnun jamba xa ya. I ga xa torono. I ga tini xa roxono, i ranta wo. I ranta roxoye ke sagani ka kime bani ya. Xa di simma xa worono aljanna ya. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Soro be ni ga dangi xa kane. Genni annabi ɲin fono ŋa, a do mumini fono ŋa, a do sere siri fono ŋa. Ku be ni ga dangi xa kane ya. Kuma maxan kuto be ga di kita. Tora be ga di kita. Musibo be ga di kita. Xa di simma ken me terni kata xa ya ba. Xa n torono aljanna ken me ga mari kata xa ya koyi. من قبل xa kane. Naam. An be kun ŋor de. مستهم البأساء. Fuqara ku xoten da kun coro fono kitawo. والضراء. Wakki xoton di kitawo. وزلزلوا. I saralle nan kani i xonnon ŋa. I saralle nan toxo saralle ne. Xa xanta xunda ŋa gelli i xonnon ŋa. حتى يقول الرسول. Ma fare be gi noxon ŋa fare ke ga kini. والذين آمنوا, a do ku be ni ga tongondi kafini fare ke ni ga kini, متى نصر الله. Yala Alla no xa demana kambire ya, o tampi ke ta de, Alla no xa yigana kambire kan na tiya. Naam. متى نصر الله. Yala Alla yide lini kan moxo, Alla no xa yidene kan biriya. Alla di jaabi. Alla ti danŋa. Ala na mo tongoni. إن نصر الله قريب. Alla yiden ken a tin ke ɲani. Soro yogo ne i ganni, kafir ni ŋani raga. I ni kumbe ɲa soxono nambulu man xanne ke kundu. Nambulu man xanne. I na xa xalla ɲin kolla ŋa i na bakar bakkane ya. Nanti ni dina ŋa ra, kente siki di dina ŋa ra. Si, si, so, si. Nan ɲimme bulu. An xanne ke banen toxo ta. I na yille xadi, i na si ŋutu, i na siso ŋutu, xaxa, i na wutu, i na ra ɲimme ŋa, i na karana xadi. I na to famu boxunu na xana ŋa, an ga bakka dina ŋa, manta bakka dina ŋa, kente sigi ga bakki dina. I wo seren cigindini, na siso la ŋa, nan karana xane ŋa, an ta ni gu, an kittu ku, an ta ni gu, taxandini ya, kete na xandoge, kete na xandoge. Nan kini dina ŋa, inti dina ŋa. Alla faren ti, i ni ke ɲaana soron ŋa wo. Kun seberi na muɲi wo. Mani xa ga nte seberi na muɲi. Xa ga sebarano na xa muɲi ta, to mullini bange wo. Ke dina ranta burugane, ma ka. Na. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. يسألونك. O da fo xara daru ma ke ɲa fi. يسألونك عن الأهلة. O da ken xara daru. Ha? Bo yere xa lenki xa fa. يسألونك. Ay, suratul يسألونك، يسألونك، يسألونك. A gabe ɲani suratul Baqara no, ay kargo me bakka, mana fungen. يسألونك, yantirindini, ماذا ينفقون. Nanti, on xawa manne nafaxana bakka, o na bure ŋa, o na buru ŋa de. Sere be ga da tirinden dabari, a toxo ni Amru ibnul Jamuh. Amru ibnul Jamuh kana shaykhan jumali. Yugu xase ɲani na burkume ɲani. A ri kata Alla faren ŋa da Alla faren tondi. A ti n ke na buren ga be ni maxa. Nan maxa, nan xawa manne xa nafaxana, ماذا ينفقون. Nan xawa manne xa nafaxana. Nan xawa manne xa nafaxana. An ta da faren tiri nanti in xawa manne nafaxana ya. Mais Alla daga jaabi a ga n xawa nafaxandini soro be ni kanna ya. A ga da ke be tirindi, Alla ma jaabi ke ŋa. Ay ri na jaabi kane quoi. Yere Alla da jaabi a ga n xawa nafaxandini soro be ni kanna ya. يسألونك ماذا ينفقون. Ma ke ŋa ke. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين. ها؟ والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. Afa. Alla da kuwa jaate. Nan kan nan xawa nafaxandini kuwa. A ken da tirindi ga n xawa ke be nafaxan. Alla ken daga jaabi ga n xawa nafaxandini soro be ya ya. Ha? Est-ce que am diga me ke fam? Ha. Fumbe an ga n xawa nafaxandini min khayri, gelli xeeri ŋa. Xeeri ya wurani min mali. Gelli nabure. An ga n xawa ke be nafaxana gelli nabure. فللوالدين. An nan xawa nafaxandini an caron pilli kamma ya. والأقربين. A da maren tinto, an bur tinto, an maren tinto. E wa tan الأقربون من الإخوة والأخوات والأعمام والعمات والأخوال والخالات والأولاد. Nan nan xawa nafaxandini kuwa kam. Ha? Kuna maren tinto ɲa ya. Kundangen palle, واليتامى, a do alyatimeni, والمساكين, a do miskineni, وابن السبيل, a do killen lemu. Killen lemu ni ko, sere be a ga kori pasi a ga telle i kara. Killen lemme ɲa ni, sere be a ga xaranŋa xaran noxu ŋa. Killen lemme ɲa ni, yani sere be a ga jihadu, jihadu kurara. Killen lemme ɲa ni. Yani, nabure ŋa na ɲa maxa, an nan xawa nafaxandini kuwa kamma ya. Na, وما تفعلوا من خير. Xa ga fofo su dabarini, gelli xeeri ŋolle Alla ya sutu. Fonto mo xalla yo, فإن الله به عليم. An ga na fofo ɲa xeeri ŋolle, فإن الله به عليم. Alla ni tuwana ɲa i tay fonto mo xalla. Amru ibnul Jamuh. Ken ɲa nda tirindi nden dabari yere. Nanti ماذا ينفقون. Yu xase ɲa ni banna ɲa. Amru ibnul Jamuh. Naam. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Naam. Alla a da silamini ɲamari yere, nanti na kafanŋu di ndaga kafirni gaja, xa ga ni gaja suwi waxanini i fono xa sembe, xa di gaja ya in kanu xa ya i maxa sa ko xaya. Ken ɲi na Alla ti, كتب القتال, i da gajanŋe ɲa wajibi ŋa, i da gajanŋe ɲa farla ŋa, i da gajaŋen sabatindi, alaykum, xa kun silamini kamma, xa kun mumini kamma. Gajaŋe ni wajibi ɲa xa kamma. Gajaŋe ni farla ɲa xa kamma. Kafiri ni gaja. Wa huwa kurhun lakum. Xa gajaŋe ya xoninte ɲa ni xa maxa, xa nta gajaŋe mulla wo. Taban li musaqqatihi. Gajaŋe musaqqa ɲa na yi de. Gajaŋe tampi ɲa na yi ken ni bane. Gajaŋe a ɲonki ɲa n bakka. An kalla ya ken ni fillo. Ken ɲa ni xa ga da xoni mene. Nxa. Wa asa an takrahu shay'an. A me wosene xa yi fo yogo xonno. Wa huwa ken po khayrun lakum. Xeeri ɲa na xa danŋa. Ma ken ɲa. Xa yi fo yogo xonno, xeeri ɲa na xa danŋa wo. Bawo, yani, xa na xeeri ɲin pilli du banan be ya kitana wo. A daga jihadun ŋa, xeeri ɲin pilli du banan be, an ta kume ni filli suwa. An na bane ken kitana ya. Imma an na kafir ni ni, an na lagal logo na bure nge den kita. Walla yinan kari an na daga aljanna na ɲa seydin pure. Ku pilli xeeri ɲin pilli ani ma xeeri ɲin pilli ani. An ga na kafir ni ni, na naburen ga ben kita, xeeri ɲa ni, i ga nan ni, i ga nan kari, an na daga aljanna na ɲa seydin pure xeeri ɲa ni wo, ken Alla ti, wa asa an takrahu shay'an fa huwa khayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Xa fo yogo xa xanunu, ken ni manne, nan taxu, an kan noxo, an konpen noxo, an deben noxo, an cire wungure, an tabari lobo ngure, an ji yigana, an ji mulle ŋa nga minni, sewu nemante ngure, an ga nta tele jihadun ŋa, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Xa fo yogo xanunu, bone ɲa na xa danŋa, xeeri nta xa danŋa. Alla gando kanda katta, o xeeri ni ŋa na, wa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lam, Alla ni xa xeerin tu bakka xa bone ŋa wo. Wa antum la ta'lamun, xa ku xa nta xa xeerin tu bakka xa bone, xa nta tu. Alla ni xa xeerin tu, Alla ni xa bonen tu. Xa ku nta xa xeerin tu, xa nta xa bonen tu. Xa ŋa fo xoni xonno an xeeri ɲa ni, an ŋa fo xa xanunu xadi an bone ɲa ni. Alla gando kanda katta o xeeri ni. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم، فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Yas'alunaka. Sikkandi ɲa ni ke? Ma ke ɲa ke. Yas'alunaka. Alla ti faren da ŋa, i wori nan tirindi xadi de. I wori nan tirindi xadi koyi. A sankiŋo fonni. Ani shahril haram. Bakka xasu horomanton ŋa. I wori nan tirindi bakka xasu horomanton ŋa. Qitalin, gajaŋen ŋa, fihi, xasu horomanten noxon ŋa. I wori nan tirindi ken ŋa. Xasu horomanto. Nan gaja i noxo. Yani xibaare be ga ken ŋa. Yani yala ken xawo. Foye yaba ma fonte yaba. I wori nan tirindi. Xasu horomanten noxo. Xasu horomanten ni Julqada, Julhijja, Muharram, Rajab. Arba'atu ashhur. Julqada, Julhijja, Muharram, Rajab. Rajabul fard. A ken baane ni dura Rajab. A baane ni dura. I ti ni saban pana ɲa da ŋa Rajab. Saban pana, ken ɲa toxon ni Rajab. Saban pana, saban legere, sunxaso, ma ke a fe. Rajab, Shaban, Ramadan. Yani me batta. Donc, kuwani xasu horomanton ŋa, ashhurul hurum. Julqada, Julhijja, Muharram, Rajab. Yala gajaŋen ku noxon ŋa wo, yani, qitalin fihi, gajaŋen ŋa wo, ku xasu naxati noxon ŋa wo. يسألونك ماذا ينفقون. يسألونك عن شهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير. An na ko tirindindana kidaŋa nan ti daŋa, nan gaja xasoro manton noxo, ken junubun xoore ɲani de, kabirun, a junubun xoore, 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 xoore. Nxa, foyino ŋa gan xooro ken xa yo. Ken ni man. Wa saddun an sabilillahi. Na seren kaba nan ta maxa ro silamaxun dina ŋa. Na seren kaba bakka Alla killi tolongonten ŋa silamaxu. Na seren kaba. Wa kufrun bihi. A do nan kafiraxu ti Alla yimme. Wal masjidil haram. A do misidi woromante ke. Na soron kaba. Nanti na maxa ro i ga tele salla noxo. Walla i maxa daga hiji. I maxa daga a rawanga. I maxa daga jura. Wa ikhraju ahlihi. A do na misidi woromante ke. Na soron laga. Ni xata bakka noxo ŋa. Minhu akbaru indallah. Kuwa junubunun xoore ni dinanta. Xaso woromanten gajaŋen ŋa. I ma Alla fare xata bakka Makka ya. I ma xata bakka Alkaaba ya. I ma xata bakka i fabankan ŋa. A ga daga Medina na daga ɲa tunŋaranken ŋa. Ken ɲa nta xooro na, nan gaja xaso woromanten. Ken ɲa junubun nta xooro kusuwa. Na ken ɲa. Ha? Nan gaja xaso woromanto. Kabiru a junubun xoore ɲani ke. Nxa, ha? Yani, wa saddun an sabilillah. Na seren kaba, nan ta maxa ɲa silamiya. Na seren kaba, nan ta maxa ro tawhidi. Na seren kaba, nan ta maxa ro sunna ŋa. Ha? Na seren kaba bakka Alla killi tolongonte silamaxu. A do nan kafiraxu ti Alla yimmi jaten ŋa dubani. Ha? A do na misidi woromanten ŋa, bimana na soron laga, wal masjidil haram. Na soron kaba nanti maxa daga hiji. Komi Hudaybiya sine, i ga da Alla faren kaba, i ga tanta rono Makka. A ɲi tala al umura ɲa ma kene. Sede kaba, a yille, a yille. Soron da du kambuwa, sayiban da du kambuwa nanti, wala lu ku kamma de, man no ga kaniya. Alla faren ti la. Alla faren na hakimu ɲa. Alla ga ma ɲa mari fofo, anta debarni wo. Anta ɲa debarni. Amadu ŋi na lo, ne iriro, na kene. Iriro, i da al umuran debari. Mi ga dugu tana, i bogu i daga. Ta filani ŋi gari na do wujunu 10 sere a ma daga. Ha? Makan ko mawru na lo i kompo noxo ŋa ni kompo nte du, ni kani nte du ya. Allahu akbar. An ga sebari su, wallahi Alla nan demana. Sebari ta muɲi ta Alla wan demana wo. Na fare laga na bagandi bakka Makka. Akbaru indallah. Wal fitnatu, fotono ino ŋa de, ken ŋa xoro kusuwa. Wal fitnatu, filla kappe ke be ga ɲaana Alkaaba noxo ŋa. Filla kappe ke be ga ɲaana Makka noxo ŋa. Akbaru min al qatl. Ken ɲa junubun nan xoro, na me kari xaso woromanten noxo. Ke wa junubun nan xoro ken. Naam. Wala yazaluna. Ku kafirinin nta gilli ɲaana, ku mushrikinin nta gilli ɲaana, ku bidandunkonun nta gilli ɲaana, ku munafiqinin nta gilli ɲaana, yuqatilunakum, i ga xa gajaŋa ya. I nta xa gajaŋe ŋalla de, xa an kasira ŋa xa na ɲa siri. Nanti ko xa gajaŋe ŋalla, abada, i nta xa gajaŋe ŋalla, hatta yaruddukum, mi ga na xa sagandiya, an dinikum, bakka xa diina ŋa. Mi ga na xa sagandi bakka silamaxu ŋa ya, kati i diina, i diina bure ŋa. In istata'u, yalli ga na katu daŋa ni de. I xa ra nta daŋa wo, i xa ra ga nta daŋa. In istata'u. Wa man yartadid minkum an dinihi, sere be ga na irtadi, nan cage an palle, nan murti bakka an diina ŋa, silamaxu diina, katta kafiraxu diina ŋa, fayamut. Sarti, ken kaman ko sikara kafiraxu ke kamma, fayamut, wa huwa kafir. A kaman ko siri nan kara. Kafir ga na yi, fa ulaika. An da ku maxan kuto bure dunkonu wari de, habitat a'maluhum. Ku a gollun tugadi nan bono xa fuwo. An gollun baraje bono, an ga da golli siru be dabari ɲa fu, i bono xa fuwo. Na fi dunya, duna noxo ŋa yere tugadi nta ŋa, wal akhirati, laara noxo tugadi nta ŋa. Wa ulaika, an da ku maxan kutu bure dunkonu wari de, ashabun nar, ku a ni yimben dunkonu ŋa, hum fiha khalidun, dumano ni jahannaba noxo, i ga na ro i nta bakka. Kafiri ga na ro jahannaba, a nta bakka abada. Alla ga na tanga jahannaba roye ŋa, sakkata dumayen ken ken ŋa mene, o do silami le mu cusu. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. إن الذين آمنوا, soro be ni ga tonŋundi ti Alla ya, nan tonŋundi ti Alla faaren ŋa, nan tonŋundi ti Alla kitaaben ŋa, Alquran Alkarim. والذين هاجروا. A do ku beni ga farago, nan giri Makka, nan daga Madina, do dina batte, do Allah faren batte. وجاهدوا. A do ku beni ga da jihadu ɲa, في سبيل الله. Allah killen noxon ŋa, Allah dina ŋurgintaxun sababun da ŋa, dina ke ga wurgini kammun ŋa moxo be ya, nan gaja ken da ŋa. أولئك, an da ku maxan kuto sire du kono warde, يرجون رحمة الله. Ku wa ni Allah neeman kiten jiki i du da ŋa. Ku wa ni Allah neeman kiten jiki i du da ŋa. Allah ga no xa kafu ken jama sire, o xa ga Allah neeman kiten jikko du da ŋa. والله غفور, Allah ni junubuni xafarindaana ɲa yi, yani mumininin da ŋa, رحيم, Allah ni hinnana ɲa yi ti muminin ŋa. Rubu ŋa yere, ha? Rubu ŋa. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يسألونك, manne men dini kiya, na xatandi ɲa fay. Na ken ɲa fay. Na. Ha? Na xatandi. يسألونك, i wari nan tirindi de, عن الخمر, bakka dolon xibaren ŋa. Konda tiri, konda Allah faren tirindi dolon xibaren ŋa. Omar bun al-Khattabi. Omar, a ndi Allah faren tirindi dolon xibaren ŋa. Omar ibn al-Khattabi. ويسألونك عن الخمر والميسر. الميسر, ma xerini ti sobunne, sobunne. O ku ni maysir ti karta katte, ma ke ɲa fe. Almaysiru karta katte. Walakin almaysiru fati karta katte mbane ide. La. Almaysir. Karta ŋa noxo. Cerse ŋa noxo. Tombola ŋa noxo. Lotori ŋa noxo. Kusu toxo ɲa ni almaysir. Maysiru a wuri ya ni وجود المال باليسر. وجود المال باليسر. Karta. Xa na karta an kato, an na gane kame, an na gane kame. Cerse an na gane kame. Est-ce que an tanpiya وجود المال باليسر. Lotori, tombola, an na follo, an na filin kata, ala an na miliyoni kargi tunni kita. Ha? Yani maysir, وجود المال باليسر. A haramun ke ɲa, a kabante ɲa. I be ga dabarina dabari, a kabante ɲa. Maysir ni ke ɲa. Na naburen kite na waye. بدون تعب ولا مشقة. بدون تعب ولا مشقة. Ke toxo ni maysir. Na. قل, mana Umaru alli, Allah faren tirindi. Allah ti faren nanti Umaru danŋa. قل فيهما إثم كبير. A ti dolo, karta, sobunne, junubu xoore ya, junubu xoore, xoore, xoore. ومنافع للناس. Xa mun nafan xa ya soron danŋa ke. Mun nafan ya soron danŋa ke. Mun nafan ya fa ke kun. Karta katte ke, cerse ke, tombola ke, an na ɲa milliardaire ŋa, mun nafan ŋa i ma mun nafan ke. Est-ce que ken ŋa a haramu ye mbakano ŋa? Ken nta haramu ye nda junubu mbakano ŋa de. Dolo, an ga na dolo miniya, ti, فإن المدام تقوي الإجام وتشفي السقام وتنفي الترح. Ti dolo, an ga na dolo mini تقوي الإجام, tanan xottun ken dondiniya, Abu Jeyda ne ko Maqamatul Hariri. Ti تقوي الإجام وتشفي السقام. Ta yi wattin jarana bakkanŋa. وتنفي الترح. Ay sume xatana bakkanŋa. Manga reni ke. Dolo na ŋutundina manan jarana. Dolo na ŋutundina antan jarana o. Dolo anan cilondini antan cewondini o. Dama ti fi, Allah ti فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Na, an ga na dolo mini, dolo, a nan cewondini, a yan cewondini ke. An ga na dolo mini, an ga liŋoyen kitana, an ga daxamen kitana ke. Na, katta katten xa gadi, an ga naburen kitana ke. Ke yani منافع للناس, ma ke ya fi. Ke yani منافع للناس. Xa Allah yimme ti, وإثمهما أكبر من نفعهما. I junubu ɲan xoro, i mun na fanga wo, i junubu ɲan kori i mun na fanga. An ŋutu Alla da dolon xibaaren ko, Qur'aane noxo, misune Suratul Baqara ba, tani sikkimiya. Sikkandi kene Suratul Maida. Ke ɲa ni legere ŋa. Ke ɲa ni dolon ŋaramu direct sahabane. Suratul Baqara xalluku, i ma haramu direct de. Ay, est-ce que Alla ti yere a haramiya? La, a ti junubu xoore yeyi de, mun na fan xa yeyi. Xa i junubu ɲan koro, i mun na fan. An ŋutu a ma ga harami ma ke ɲa. Aha. Sahiba ni ɲi dolon minniya, yani, a do noxu kebe a ga ti, "Wala taqrabu salata wa antum sukara." Xa maxa tinto salle ŋa bire ŋa xa nda dolon min. A ma haramiya ma ke ɲa fe. Xa maxa, an ga na ni maxa salli ken ken na sukure ke toxo ŋa. Yo Suratul Maida aya ke de. Ke ɲa ni dolon ŋaramu direct. Yani aya su ga na xa Umar na ti, faren na, a na ti, "Ya Allah, bayyin lana fil khamri bayanan shafiya." En kama. An na bangandinde ɲa wo da ŋa dolon xibaare ŋa, bangandinden po xullu xullu a fo labante. Suratul Maida xalle ke an da bangandina labandi na Qur'ani kama. Na, i su i sara ke noxo. Ay ni ku su i sara ke noxo. Na, na. نعم. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. O ma fana ke faseren timmandi ko. Fana ke, o ma faseren timmandi. وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك, يسألونك ɲa fati ke xadiba. Karagandi ɲa fati ke. ويسألونك ماذا ينفقون. Ka Amru bunul Jamuhi a jaabinde ɲa fayere. Amru bunul Jamuhi, ماذا ينفقون؟ A ti, ويسألونك ماذا ينفقون؟ قل العفو، العفو. العفو, a wure ni fo kutte. Kati ga tan nan naburen nafaxa, i tan nan daga banki nan nan naburen su bagani na su deniya. La, العفو, a fo kutte. Fu be an ga tu nan ta an ga juntarine. An ga junta jofene. Ken nafaxa a ro killa la kille ŋa ya, an na ni duka na alxiyaman kota ma ken ɲa fe. Xa an ga junga jofene fofo maxa ken nafaxa. العفو wuren ke. العفو awla البقية fo kutte. Na. A da Amru bunul Jamuhi, a da jaabire ko. A da jaabire. Mafhum? Fa, yani, قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات. Allah, ayi, i aye ni mbangandini xa da ŋa kundu yimme samanya. لعلكم do kata xa kunŋa, تتفكرون, xa na ɲa simmanu ya. Na. Allah gannu ɲa simmanu ya. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ويسألونك, tumundi ɲa fay. Ma ken. ويسألون ماذا ينفقون. Ken ni karagandi. Yani, ويسألونك عن اليتامى. Ken ni tumundi ɲa. Konda tendinden dabari yere, Ummuna Aisha. Ummuna Aisha. Aya dalla faren tendi yere alyatime xibare ŋa ko. Ummuna Aisha. Aisha. Allah faren ɲimme xoji dunke. ويسألونك عن اليتامى, yantirindini la, في الدنيا fina. Yani, لعلكم تتفكرون في الدنيا. Kudo xa na simme do duna ya, nanti duna gilliya, anta dumene, والآخرة. Xa na simme do lahara xa ya, nanti lahara. والآخرة. Xa na simme nanti duna a gilliya, anta dumene dume fofe. والآخرة. Xa na simme nanti lahara dume fo ɲani, anta gilli, xa na simme do a neman xa ya lahara nema. Na, ken bire, ويسألونك عن اليتامى. Yantirindina yetimen xa xibare. A ga ne Ummuna Aisha. An da Allah farantina yetimen xibare. Allah ti farenna ko Aisha tu da, nanti Aisha da, قل إصلاح لهم خير. Nan ciro katta aliyatime ni ŋa. Aliyatime nan ciro katte. Na doro. Xeeri ɲaani ken ɲan pasu. Alla fare ŋa. A do a ga na aliyatime ŋori. A do aliyatime ŋa na gamu. A na yimmi kere ga na ga moro moro na ga yinne neyi. A ga yinne moro moro no. Alla fare ti, ti ke do aliyatimen korondaana ŋa, tini kundu a ya aljanna noxo ŋa kundu. Ku kitu fila ba i ga n puŋe moxo be. A ti kun puŋe sinna ba. Alla fare ti ke do aliyatimen korondaana ŋa aljanna noxo ŋa. Ka hatayni. Koy doron nora de ke, a do doron naxandu ganke ke. Ke de ga naxana do nora de. Ti do aliyatimen na aljanna noxo kundu ɲa ya. قل إصلاح لهم خير. Nan ciro aliyatimen da, ke ɲan pasu de. وإن تخالطوهم. Yalla xa ga na xa na burundo, aliyatimen na buru lagandi ɲaxami me ya. Xa ga na ɲaxami me ya. فإخوانكم, ken bire xa ga ni ɲaani diinan noxo ŋa xa ku ŋa wo. Ken ŋa magi xalle laga ŋa yigana kafinan xalle ŋa de. I xallen cirondi da ŋa maxa bonondi sadi ga xoro. والله يعلم المفسد. Na tugu ti Alla, ay bonondindanan tu, aliyatimen na burun bonondindana. Alla ay tu de, من المصلح, bakka aliyatimen na burun cirondindana. Alla ay tu. Sere be ga aliyatimen na burun cirondin. A do sere be ga aliyatimen na burun, Alla ay tu de. ولو شاء الله, a ga na ɲa ga da Alla xanu, لأعنتكم, a ɲi xa suxulana. A ɲi ti na aliyatime, hara yigandi kutan na maxa yiga. Ha? Alla ɲi xa suxulana. A ti na maxa tinto aliyatimen xalle ŋa lew, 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 lew wa. An ga tinto no i ke. Xa maxa bonondi, maxa bonondi. Sere ŋa na kara. A di renmun toxo. A ɲa ni lemunu ku naburen ga be ɲi maxa. Lemunu ku xa mu xoro. I ra ga nabure ke golle ŋa i ga teme tindini. Ay te lanken pabu tugunne da. Manken pabu xore. An nan gol ɲa ti nabure ke ya. Sade lemunu ŋa xorono. Ken ga lemunu ku. I bira dimba kanni. I nabure ke. I feti fata dimba kanni. I nabure ke. I ga na woti jare bakka mani nabure ke. A ga yi moxo ŋa fonte kappe. Ay ɲemere, ay roxono man, man roxono. Ay ɲemere man timini. Xa ga ni anga anken pabu xore, manken pabu tugunne, manken en gide. Anga gol ɲaŋa tey, a ga jidini. I ga na ɲi xorono, i nabure na wase ɲemene, i nabure na wase naxasini. Ken bire ga na xoro bire be, an ni xalle ŋutu, an na kiniya. Ken bire, a ma to maxa kinkina bure ŋa de, a to maxa bonondiya. A ga ɲa ga da Alla xanu, a ɲo suxula nanti a ri yigandi kutte wo maxa yiga. Make, لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم. Alla ni nindana ɲa fonta la kaɲana, حكيم. Alla ni fintuwana ɲa fonta muxalla. Alla ni kitana ɲa. Naam. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ولا تنكحوا المشركات. Mu'minini, xa maxa filla kapana yaxaru laga xa di yaxini. Xa maxa filla kapana yaxaru laga de, xa di yaxini. Xa maxa kafir yaxaru laga, xa di yaxini. حتى يؤمن. Na filla kapana yaxaru ku ga na mu'mina xo ga tongondi bire de. Ken bire ay tella xa daga xaniyati. ولأمة مؤمنة, wallahi tumbare yaxare, mu'min yaxare ga ni, خير من مشركة, ken ɲa yaxun nan pasu mushriki yaxare ɲaxun ŋa. ولو أعجبتكم, hari ke mushriki yaxare, a faramporo ye ŋa na liŋa nda ŋa moxo su wa. Hari ke mushriki yaxare, a na buren gabo ye ŋa na liŋa nda ŋa moxo su wa. Hari ke mushriki yaxare, yani, a daraja ŋa na xora ɲaxun kane moxo su wa. An na tumbare ɲaxi mu'mini ga nan posanga da. Kafiri yaxare ɲaxi na mushriki yaxare ɲa. ولا تنكحوا المشركين. Xa maxa xalle ɲaxaru ɲaxundi filla kapana yugun ŋa. Xa maxa xalle ɲaxaru ɲaxundi kafiri yugun ŋa. Xa maxa xalle ɲaxaru ɲaxundi bimana, mushriki yugun ŋa. حتى يؤمنوا, ma kafirini ku, mushrikini ku ga na tongondi bire ga mu'minaxu. ولعبد مؤمن, wallahi, an na le ɲaxare ɲaxundi, komo yigo ŋa, mu'mini ga na yi, خير, ken ɲa pasu, من مشرك, Dinnan tan nalle ni xare ɲogondi, kafi yugo ŋa, mushriki yugo ŋa. ولو أعجبكم. Hari ke kafi yugo, a jiyan paramporo ye ŋa na linga na ŋa moxo suwa. ولو أعجبكم. Hari ke kafi yugo, a na bure ŋobo ye ŋa na linga na ŋa moxo suwa. Maxa Alla ɲaxare ɲogondi. Alla ɲaxare ɲogondi komo yugo, a anta sey mumini gani. Na duguti kafir ni ku kundu. I gu mani ku di yaxari mani ku su. An ke ɲimme ga na kafir yaxare ɲexi, an ga na musrik yaxare ɲexi, a nan xilli katta jahannaba yimbe ɲara. A ga digamu beni ko ŋandaŋa, a ga gollu beni ɲana, bimana, ale hala ni cusuwa, a nan putunu nan xiri katta jahannaba yimbe ɲara. An ga na le ɲaxare ɲexindi, kafir yugo ŋa, musriki yugo ŋa, wallahi a nan le ɲaxare ke xilli katta jahannaba yimbe ɲara. Na, أولئك يدعون إلى النار. Ku maxan kutu bure dun kono kafirni ku. I xirindini katta jahannaba yimbe ɲaya. I digamu, i gollu, i alhalani. I nan xili katta jahannaba yimbe ɲaya. والله يدعو إلى الجنة. Alla ken xa na xa xili katta aljanna ya. Ken na gati xa ma xiye xi xa ma xalle ɲaxaru ɲaxundiya. A na xa xili katta aljanna, Alla na xa xili katta aljanna ya, والمغفرة. A be junubu xa fariye بإذنه, ti Alla duŋeyen ŋa. ويبين آياته للناس. Alla yi i ayani ndi kawa fini mangandini sorondaŋa, لعلهم يتذكرون. Kudo soro kuna ɲa simmanoya, i na ɲa taxasanoya. Alla ga no ɲa simmano. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ويسألونك، ويسألونك، ويسألونك. Ɲerundi ɲa fadi ke? Ha? Ɲerundi ɲa. ويسألونك عن المحيض. Alla ti fare nanga, yeri nan tirindi Yunus paren xa xibare ŋa de. Kon da Alla faren tirindi Abu Dahdah. Abu Dahdah. Abu Dahdah. Ken ɲa da Alla faren tirindi Yunus n xibare, Yunus pare n xibare ŋa. Na. Alla ti faren na kongo da ŋa, قل هو أذى. Yunus, a ga sobe ɲani. Yunus pare, sobe ɲani. Mexe ɲani. A ga sobe ɲani, mexe ɲani. A ma ɲa. Ha? فاعتزلوا. A kiye. Kiye lama. A rini dangi, palantar kiyan. فاعتزلوا النساء. فاعتزلوا النساء. Xa nan cure bakka yaxarun ŋa, xa nan lato bakka yaxarun ŋa, في المحيض, i ga na ɲi Yunus pare noxon ŋa. Ay, Alla ga ti wo nan cure bakka yaxarun ŋa, a ti wo di maxa soxu soxu noxu baane ya. La. An da saxa soxu noxu baane ya. A ti an na maxa cure ya. An na maxa soxu da matte ŋa ya. Xa a ma ti xa maxa soxu soxu noxu baane. Xa saxa soxu noxu baane ya. Yahudiya ɲi ti, bi mana, i ku ŋa yaxare ŋa na ro Yunusu ŋa, i ti du ŋa na ri daga yige. Ko Alla ti an da maxa yige do me ya. An da ro Yunusu. An da yigene do me ya, har baane nta ke ŋa. An da su saxa, boyi fo baane kamma, éponge masala baane kamma, har baane nta ke ŋa. A ga ti, xa nan cure baki, a wureni, xa nan lato baki saxalle ma xuwa ko. Xa nan lato baki saxalle. ولا تقربوهن حتى يطهرن. Xa maxa kinto i saxalle ma xuŋa, i kapalle ma xuŋa, حتى يطهرن. Ma i ga na sono ti Yunusu paren kutiyen ŋa. Yunusu paren ga kuti bakiya. وإذا تطهرن, yalli i ga na sono bire be ti wanqiyen ŋa, ke fillandini wanqiyen ŋa. وإذا تطهرن, yalli i ga na sono bire be ga wanqi ga Yunusu paren ŋa ki baki duwa, Yunusu paren kuti falle, فأتوهن من حيث أمركم الله. Xa nan li katta yaxaru ku xa ni saxalle ma xu. Dingira da Alla ga ra xa ɲamari ti ke ŋa. Amana xa nan coxu di batte ŋa kaane ya ya salle te. Yani, القبل بدون الدبر. Nan coxu di ya kaane, mais falle fe. Falle fe. Yani, an ta saxa yaxare ŋa ti falle. Comme luti gan ka xun ko. La. An ta kada yaxare ŋa kaane ya falle fe. Bawo Alla da xa ɲamari ti ke ɲa ya. Nanti xa nan coxontiye ti kane ya. Na. A fini ko nanti an na maxa sogude ya gi falle, ayi falle koy na ŋa ke, an ga saxale ke. Lakin kane noxo ɲani falle noxo mpede. An ɲaxe moxo su wele, an da linga nanga jimindi meke. An ɲaxe ɲan, an da linga nanga bifindi ke. An ɲaxe ɲan, an da linga nanga singindi ke. An ɲa, oyirini kuncu i kane yo. Naam. Min haythu amarakumullah. Allah ga da xa ɲamari ke de yani. Kelli kane ya falle sere. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Allah na tuubi yemmu ɲamulla, wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na sere sennu ɲamulla. Nan coxudo yaxare ŋa falle, ken pati sennaxu. Nan coxudo i kane ken ɲa sennaxu. Naam. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. نساؤكم, xa yaxu ku, حرثكم, xa coxante ɲani. An ɲaxen nan coxante ɲa ya. A ga na linga danga an na ri an coxante. An da linga danga an coxante. An na ro ti ki xenamba ɲa na rano. An da linga da an na ro ti kimba kambe ŋanten noxo. An da linga da an na ro ti sayili mbangi an na ranten noxo. An da linga da an na ro ti bambuxu mbangi. Amana ɲaxe a coxante yani. A ga na linga danga an na jimindi. An da linga danga an na bifindi. An da linga danga an na singindi. An da linga danga an na soxondi kara. An coxante ɲani. Allo nan coxante ŋa moxo be ga linga danga. A ga da ɲaxe ɲan coxante ɲa. An na an coxuda batte ŋa malla na ŋar jaxare muwa. An coxante, an da yillen ti pe ya ma ya ŋar jaxane biradi ŋa ya ma ke ɲa fe. A ɲaxe xa jaxane ya malla ya ŋar jaxane remuwa. نساؤكم حرثكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Yeli kata coxante ŋa moxo su ga linga danga. Yeli kata ɲaxe ŋa moxo su ga linga danga. مدبرا ومقبلا, yani jonko ye falle koy moxo su ga linga danga. A ɲaxe ɲani. Bawo نساؤكم حرثكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم. Xa i ti وقدموا لأنفسكم. A wuriyani an na xeeri kandandu danga. Amana ŋa nan coxude yimma ŋa lencere kitana gillay. Keni وقدموا لأنفسكم mana ɲa. وقدموا لأنفسكم. Amana fillandi, an na maxa soxudo yaxaren batte ŋa duwawu yogo ŋa mako. An ga na saxara ɲaxe makke ŋa, an na ti bismillahi. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. An ga na saxara ɲaxe, an na ke duwawu xara fina. An ga xoti moxo moxo, an ga ɲa fulle ŋa moxo moxo, an ga ɲa hayranke ŋa moxo moxo, an ga na saxara ɲaxe ŋa ma xoti ke duwawu xara. بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ma duna isra. Naam. Voilà. Naam. An na ke ko ŋa ko. Ke ni a ga ti وقدموا لأنفسكم. واتقوا الله, xa n kana Allah de, واعلموا, xa na tu, أنكم, nanti xa ku ŋa, ملاقوه, xa na Allah gemmalle ma xunwa de. Fingo xoto moxo moxo dallo dalla, an na Allah gemmalle ma xunwa de, ken ku ŋa xa na Allah ya. وبشر المؤمنين, Allah ti faren danga, an na mu'minin nimisi wasa, nanti aljanna i danga, Allah ga na aljanna ɲogo danga ta. Ko do islamin lemu. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Maxa Allah barti an do golli siri ɲaŋen naxa ŋa. Wallahi billahi nti ke ɲaana. Maxa Allah barti an do golli siri ɲaŋen naxa ŋa. Maxa Allah ba. ولا تجعلوا الله, xa maxa Allah ɲa. عرضة, ballu foya, barti foya, لأيمانكم, xa kunenun danŋa. Hein? أن تبروا, an ga kune nanti wallahi nke nta xa golli sire ɲaana kati danŋa xadi. Nta xa sirono kata kati xadi. وتقسطوا, nan kune nanti nke wallahi nke nta xa talangono kata kati ke. Nta xa talangono ta ɲaana kati ke na xadi. وتصلحوا, nanti wallahi nke nta xa sirono kata kati. Nanti xa nta sirono بين الناس sirono. Xa ma ken dabari. Wallahu, Alla, samiun, Alla ni mukana ɲa xa digan xannun da ŋa, alimun, Alla ni tuwana ɲa xa sondo mungundra finin da ŋa. Abdullahi ibn Rawahata. A gida ɲaxare ɲa yoxunte ɲi yugo yogo ya. Yugo ke de gida ɲaxare ke de ga na toro a xosa wara. A ga da wara, a xa yugo ke a yaxare ke mulla. Yaxare ke xawa yugo ke mulla. Yugo ngiri da bate ŋa tiya murnu, a kuna ti ke gida ɲaxare ntaxa yoxuna. Ma du tampi. I ke gida ɲaxare na yaxa ke abada. Walla, yani, Abu Bakr Siddiq. Mastahi ibn Asasa. Mastahi ibn Asasa. Bon, an du yande jeni ngaren ti Ummuna Aishatu. Mastahi ibn Asasa. Ado Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ado Hamnata bintu Jahshi. I jaman gabe yanugo. Na jeni ngaren ti fi Ummuna Aishatu wa. Mastahi ibn Asasa. Amadu Abubakar ma na saxe fabe. Amana Abubakar ma tugu ɲere menen Mastahi ibn Asasa. Abubakar kuna, a ti n taxa xeeri ɲana Mastahi da. A xa Mastahi di ma su, Abubakar ya ɲi birandini. I su, i ɲa Abubakar maxa i kan noxo ɲa di birandini. Xa gelli Mastahi ga kafi jeniyen ti pano ŋa Ummuna Aisha, Abubakar kuna a ti n taxa xeeri ɲana. Saga Abubakar xadiya, mukuni yogo de murina Abubakar xadi, Abubakar sumin ke ɲani. A ti mukuni kunanga xayige, a ga di galle a ti xayige, xayige i ke sumiya. Mukuni kuna i ti yige ne ma Abubakar gani. Abubakar yige, bawo, sunxaso fe, nafila ɲani, farlan cume ke, nafilan cume ɲani. Ke Allah ti, an su ku kundu, i ma kuna nanti te gol sire ɲa deberni ba. Abdullah ibn Rawaha, ado Abubakar Siddiq. Amati ti gol ke Mastahi dana. Allah ti, "Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum." Xa maxa Allah garti xa do golli siri ɲangi na xa ga kunana tallaya. Ha? Xa maxa ken dabari wo. Ha? An tabarru nanti xa nta sirono. Wa tattaqu nanti xa nta kanna sumpu kuteya. Wa tuslihu nanti xa nta sirono bayna nasi siron naxanga. Xa maxa kuna. Xa maxa kuna tallaya. Xa ga Allah bartina xa do golli siri ɲangen naxanga. Wallahu sami'un. Allah ni mukana ɲa xa digan xanu ndanga de. Alimun. Allah ni tuwana ɲa xa sondo mungundra fini ndanga. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. لا يؤاخذكم الله، Allah nta xaragana, باللغو في أيمانكم. Allah nta xaragana gardamuye ŋa xa kune noxo. اللغو gardamuye, gardamuye. Gardamuye kune ni manne. لا والله. نعم والله. Ayi koy wallahi. Iyo wallahi. Keni gardamuyen kune ɲa, Allah nta Allah gana ti keya. Komi sura kun moxo fone bane. لا والله. نعم والله. Keni لغو اليمين. لغو اليمين. Allah nta Allah gana ti keya. Allah nta Allah gana ti keya. Xa Allah na Allah gana ti manne. Kune be ŋanniyen te funten ŋa n condo menŋa. Allah na Allah gana ti keya. Xa Allah ke ɲa dan da muta. Digano digano ti, wallahi ko, wallahi billahi. Allah nta Allah gana ti. Keni لغو اليمين ya. Allah nta Allah gana ti ken. Ken bire woy tini kuneyen taxandin tonno maxa kun taxandi wu naxatiya. Kune a taxandin tonno maxa taxandi wu naxatiya. Ha? Taxandi wu naxati. الأيمان تنقسم إلى أربعة أقسام. الغموس، غموس، غموس. Yani, kune be ga tinda الغموس. Ado الحنث، الحنث، الحنث. Ado البر، البر، البر. Ado اللغو، اللغو. Kune yun taxani ke no maxa kuna atiya. الغموس. غموس gani kebe. Kune be ga ta الغموس. Amutu غمس يغمس. Xamasa wuri nan debi rono fonno, nan tigi jinno, nan debi rono jinno. Yan غموس. Kune be ga n debi ni rono jahannaba yimme no. Walla kune be ga n debi ni rono junubun no. Ken ŋaramun ke ɲani. Ken ni kanga. An ɲi meytu pay nanti gare ɲani ke kunu. An na yille kini, wallahi billahi, nan kuna kafine gare. Ke nan tunindini jahannaba noxo ɲa de. Ke nan tunindini junubu noxo ɲa de. Maxa kune ti gare. I ti jana na alhamusu. Ken ni fana. Filandi alhinsu. Alhinsu ni manne? An ga na ti, in fa'altu kaza, in fa'altu kaza, n ga na ke dabari su. N ga na ke dabari su, a wure ni manne? La af'aluhu, n ti dabari. Ma wure fati ken ŋa. In fa'altu kaza, bi maana la af'alu kaza. N ti ke, n ti dabari. An ga na ti, wallahi, n ga na ro kati ni kan ŋa ke ta su. A wure ni, wallahi, n ke nta ro no kati ni kan. Alliro. An kunan koso, ma kunan koso. Ken bire alkafara ŋa. Alkafara ni manne? Kunen alkafara ni manne? It'amu asharati masakin. Na miskini 10 ga. Ken ni kunen alkafara. A fam. I na ti ke danŋa alhinsu. Alhinsu. Amma albirru. Albirru ken xa ni ya, la af'alanna kaza. Wallahi, n ke ɲaana. La af'alanna kaza. Wallahi, n ke ɲaana ya. Wallahi, n ke ɲaana ma haja. Alkafara ŋa ma alkafara nta ŋa. Alkafara ŋa. A ga xadi, toujours moxo baane ke nta. Kunen alkafara ni it'amu asharati masakin. Yogoni kunni simati kunen alkafara ni xasu filiya. Kunen alkafara xasu. La, alkafara nga be ɲa wo. Sahara mbure alkafara nga yo. Ma ɲa be nan cogoda ɲa kan su xasu ke na kusu alkafara ni nga yo. I do kunen xalle. Kunen xalle ɲi me Suratul Baqara no xote. It'amu asharati masakin. La, la weri na xarawo. Ha? Na miskini 10 ne kunen gandi. Na, yani, alhinsu wal birru. Alhinsu ni ya, in fa'altu kaza, n ga na ke dabari su. A wure ni la af'alu. Ken ni alhinsu. Albirru xa ni ya, la af'alanna kaza. Wallahi, n ke ɲaana. Wallahi, billahi, n ke ɲaana. Ken ni albirru. Alkafara ni ku, fillo ku alkafara ni ya. Fillo ŋa alkafara ni. Nan kuna garen kamma. Alkafara nte ken sirono koy. An tuubiniya. An tuubiniya, ken ga alkafara nte sirono. Na taw garen ŋa nan kuna. Alkafara nte wutu. An tuubiniya. An ti astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kama. Nde bisa katama. Voilà. A baane be tana de alkafara ga nte ken ni laghwul yamini. Gardamu yen kuleye. Wallahi yo, ayi, wallahi ayi, wallahi yo. Ke alkafara nta ŋa, har baane nta ŋa. Yo fillo ko alkafara no kunya. Albirru wal hinsu. Mafhum? Fillo alkafara ntiya. Baane ke alkafara ranta wutuwa. Baane ŋa ma jere alkafara. Na. Fillo ŋa alkafara. Na. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Wala aya ke timmandi ba? Ha? لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Ha? Alla na laganan condo min golle ɲa, condo min gari kebe ŋaniya. والله غفور حليم. Alla ni junubu ni xafarindana ɲa yi, Alla ni noxe ɲa ya, Alla ga na noxa ko kattowa, Alla ga na junubu ni xafari. Naam. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر. Amana تربص أربعة أشهر. Xasu naxati jugunden ŋa, للذين yemmundan ŋa, يؤلون, ku be ni ga xasuran kunana, من نسائهم, gelli i yaxun ŋa. Xasuran kune. Xasuran kune ni manne? Aya ta ɲaxendan ŋa. Wallahi, n ke nta saxatan batten ŋa ke tawo. Naam, ke ni xasuran kune ɲa. Wo yan dukku, xasu naxati ga na kinni, amma jofe yaxare ŋa, ala sharia ŋa yoxu maxa. An ga na jofe yaxa, a ɲeme, alkafara nta ŋa fo, an ga jofe bana ɲeme. Xa ga ma jofe su, xasu naxati ga na, an ga na ke digame ko a ɲaxen ŋa, an daga ko yima di faba danŋa de, walla an daga ko debgumin da, walla an daga ko fanka, tunka ɲugon danŋa de. I na dappinca. Na wutu an ga ku kota di. Xasu naxati ga na timme, an ke ma sage kati yaxare. Sariya ŋa yoxu maxandini ya. I ti ni yala na xasuran kune, al ilahu, xasuran kune. Ke xa ni kune none ɲogoya ya. Ke xa ti ni kune nonu ɲogoya ya. Al ilahu. Danga yuluna, ku be ni ga xasuran kunana, min nisaihim, gilli i yaxun ŋa. Fa in fa'u, yalli yugu ku ga na sage kata yaxaru ku sakkallen ma xun ŋa, fa inna Allaha ghafurur rahim. Alla ni junubu ni kafarna, Alla ni inana. Ke alkafaran ti kay ko. Ke alkafaran ti. Imma nan sage kata yi walla yaxun na buga ɲene. Ku fini fila. Alkafaran ti ke. Xa, xa ni kune none ɲogoya. Naam. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Sumunu ŋere, ha? Na. وإن عزموا الطلاق, yelli xasuran kunana ke, a ga na fanke nanti ni yaxare ke walla ya. An ga na fanke nan tanga yaxare ŋa la, est-ce que an ga sagani kata sakkalle ma wa? An xa xasuran kuna nan tanta sakkede ya. An xa fanke nan tanta walla. An ga sagani katte ya ba? An ta sagani katte. وإن عزموا الطلاق, yelli yugu ku ga na fanke yaxaru ku walle ŋa. فإن الله سميع, Alla ni mukana ɲa i digan xanun danga de. عليم, Alla ni tuwana ɲa i sondo mungundira fininda. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الله سبحانه وتعالى يخبرنا أن المطلقات يتربصن بأنفسهن. والمطلقات, wore yaxarun ŋa, yaxaru be kiineni n ga di wara. يتربصن, yaxaru ku wa dugunde ɲaana, بأنفسهن, ti duwa, ثلاثة قروء, sennaxuni sikki ya. Yaxare, an kiina ga na ŋara. An ta tella an ga yexini de, ma an ga na sennaxuni sikki wari. Yogoni ti ثلاثة قروء, a wuri ya ni sennaxuni sikki. Yogoni xa ti ثلاثة قروء, a wuri ya ni foro sikki, yulusuni sikki. A sumbana, naga. Yani an da yulusu ŋari, an cono, o na raga bane. An ɲi le yulusu ŋa la, an cono, o na raga fillo. An ɲi le yulusu ŋa la, an cono, o na raga sikko. Walla an da yulusu ŋari, an cono, o na raga fere bane dangi. An ɲi le yulusu ŋa la, ken ni fere fillandi. An ɲi le, an cono, an ɲi le yulusu ŋa, sikkandi. A sumbana. Imma sennaxuni sikki walla foro sikki. Yaman yaxare kiine ŋa na wara. A na maxa yexi de, ma ga na yulusu ŋori, tani sikkine. A ga sono. Ken bire ya noxon ŋa, noxon tayi. Alle nga mbari nke ɲaani, alle nga nduro ɲaani, noxon tayi wo. Na ke ŋa ke. نعم. يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. An ta telle wore yaxaren danŋa, an ga folla gana na muxundi, Alla ga da kebe taga alle nga noxon ŋa. Wana yella gana ɲa an ga na yulusu ŋori. Yulusu ke fore ɲaani Alla ga da taga na ran ke ɲaxare le nga noxon ŋa ma ke ɲaxare. An ga na yulusu ŋori, maxa muxundi an na ti n da yulusu ŋori. An ga ma yulusu wori, an nuxunte ɲagani, maxa muxundi an na ti nuxunte ɲaani. An ta telle yaxaru ku danŋa, wara yaxaru ku da i ga fo muxundini, Alla ga da ken taga na ro, i le nga ni noxon ŋa. Gelli yulusun pare, a do remme, i maxa muxundi. I maxa muxundi. Naam. إن كن يؤمن بالله. A ga na yaxaru ku, i ga tonŋundini ti Alla su. واليوم الآخر. I ga tonŋundi ti kota Alla gare ŋa su. Ke be Alla ga da ri noxo, yulusun pare ɲagani ba, remme ɲagani ba, i maxa muxundi. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. Yelli yaxare ke ga na yulusun pare ŋori bire be, Tani sita a ga sono. Kine ŋa na lefa sagandini. Yugu tana girda batte ŋa kine ke a ŋawlanta ten. Kine fana ke a ŋawlanta ten. Na. Kine fana ke a ŋawlanta. Ha, sarti ɲani de. In aradu islah, a ga na ɲi i ga da siroye muru i duru naxa ŋa ni ma kene. I ga da siroye muru i duru naxa ŋa de. Walahunna, haqqe ŋa yaxaru ku kamma, haqqe ŋa yaxaru ku danŋa kine nin kamma ya. Walahunna, walahunna, haqqe ŋa yaxaru ku danŋa i kine ni kamma ya, mislu allazi alayhinna. Xo ya haqqe be ga yugun xa danŋa i yaxun kamma i moxo ya. Bani su ga haqqe ɲaana nanŋa, an ka palle man kamma ya. Haqqe ŋa yaxaru da i kine ni kamma, kine ni kuni ka palle maxu, ka palle maxu mpo sirenŋa. I ni ka palle maxu tonŋu ɲa kamma. I ni ka palle maxu horoma ɲa kamma. I ni nafaxa ya, i na futten kini ya, i na maxi toro. Kuni haqqe ɲa yaxare danŋa yugon kamma. Yugon xa haqqe ɲa ni yaxen xa kamma. An kina gana ɲamari fumbe, an na ɲamari xanne laga na xanne, an ɲamari xanne. An kina gana kiri sakkalle maxunŋa. Haranda ɲa buru kati kompe ɲa yimme nga kumina no fanda naga sigata. An dan kiri ari giden kamma fannan cegida batten ŋa ya. A gana ɲamari fumbe fanna ɲamari xanne laga ya, parce que bani su ga yi. Ndeke kasetin dabara yi maxalla. حقوق الزوج والزوج، حقوق الرجل على المرأة وحقوق المرأة على الرجل. A kasetin. Yani digan gabe gabe ana noxo. Haqqe ɲani bani su ni ka palle mana. Fo su ni ka palle mana ken cigindiya. Walahunna, haqqe ŋa yaxarun danŋa yugun kamma, mislu allazi, xo ya haqqe be ga alayhinna, yugun xa danŋa yaxarun kamma moxo. Xa bil ma'ruf, finciron ta xuɲande. O ga ti haqqe ŋa xa naxa. Maxa foro yugun kamma a raganta danŋa de. An xa maxa foro yaxaren kamma a raganta danŋa. Naam. Walirrijali alayhinna daraja. Darajan po xore xore, a na yugu ɲa da yaxarun kamma. Yani darajan po wuruginten na yugu ɲa danŋa yaxarun kamma. Yugo ɲani haqilanten ŋa dinanta yaxare. Xeye ŋa yugo ni yaxaru filli takke ɲa wuttu. Diya ŋa yani yugo ni 100 ɲogome, yaxare ni 50 ɲogome. An famuni, seedaxu ŋa yugu bane, seedaxu ŋa me yaxaru filli, seedaxu ɲa. Yugo ɲane nafandini yaxaren kamma, yugo ɲane yaxaren nafana. Xidimeye ŋa yugo ɲan xidimene yaqen ŋa. Yani tege jikkun kara, yugo ɲa tege jikkun nan ko fasono dinante yaxare, tege jikkun ŋa. Tege moxon kara timme, tege moxon timme, yugo ɲa tege moxon nan timmante yaxaren timme, tege moxon ŋa. Ke suni, yani, walirrijali alayhinna darajatu. Naam. Wallahu azizun, Allah ni nindana ŋa, hakimun, Allah ni kitana ŋa, Allah ni fintuwana. Naam. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. الطلاق مرتان. Woreyen ni tani filli ya ya. A ga na ɲa kagara, o yi jaatene bani dangi. Allah worondini. Sada wore ŋali danga timmene. An ga na illa walla ta fillandin xadi, wona jaate fillo dangi de. Allah worondini xadi sada li danga timmene. Xa ga na timme sikkoy tan xalasani. Ke yaxare taxa tellandanga mayu. Mayu tana ganne wuta gada wara. Xa me mulla xana sage katane. Ken bire, الطلاق مرتان, wore ni tani filli ya. إمساك بمعروف. An ga na wara fana ŋa na rondi an nan tigi tayi finciron taxun kamma, amma xa ɲa toronde kamma. An ga na illa walla ta fillandin xadi, ke suni xadi, إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Ta sikkandi palle ken ken ke, ken ni تسريح بإحسان. Xana lato bakkene siroyen kamma. A ɲeme xa lato bakkene a ɲeme. An ta xa tellandaŋa, ke yaxare nta xa tellandaŋa xadi, ma yugu tana ganna wutu a ga da wara. Yugo ke ga da yaxare ke yagen tamu, yaxare ke ga da yugo ke yagen tamu. Yugo yogo di yaqqen ŋa ra, a ga da wara, yugo yogo da wutu jaxa ken ŋa saraxunte jaxa. Saraxunte. A korsa xa da batte. Xa da yexi, a ra konpen ŋa. Saraxu gante i filla gare ɲaana mande. I fete, i fete kine fananti sagane kattay. Allah farenti la. حتى يذوق عسيلتها وتذوق عسيلته. Farenti ay koy, ke yaxare yoxu ma daga ndanga fine, a ga yaxi yugo de saraxunte. Ma yugo ganna wutu, a ga da yaxare ke yagen tamu, yaxare ke xa ga da yugo ke yagen tamu. Ken bire yela gana wara a daga nda. Xa ke saraxunte ke wo. Ke do ke ma saxo. A sara, a yoxu ma daga nda. Ke na ga tandanga, ma yugu tana ganna wutu, a ga da wara. A na ɲi saraxun ga yi de. Yo, ke ɲa ni. Na. ولا يحل لكم. An ta telle xa ku yugu danŋa, أن تأخذوا مما آتيتموهن. Xa ga na fumbero yaxaren putten ŋa, an ga na wara. Maxa tiye n ga da fumbera ŋa putten ŋa, na buren kini ŋa. La, ken ta tellandaŋa. Naam. Sey har buccinne maxa raga ngana kebe kini yaxare. Maxa tangara gana bakka. إلا أن يخافا. Maganta xa filli gana kanu. ألا يقيما حدود الله. Nanti xaranta Allah jingen cigindini. Ila xa gana kanu kuma. Nanti xaranta Allah jingen cigindini ya. فإن خفتم. Ila xa gana kanu. ألا يقيما حدود الله. Nanti kay godo ke yaxare. Iranta Allah jingen cigindini. فلا جناح عليهما. Ken bire yangonta yugo ke do yaxare kiya, فيما fumbe افتدت به, yaxare nga di dum i xanne maxa wata به ti ken ŋa. Yani الخلع, الخلع, du maxa xoboyen ko. أول الخلع في الإسلام, ken ni ثابت بن قيس وزوجته جميلة بنت سلول. Sabit ibn Qaisi, a yaqqen ni Jamilatu bintu Salul. Jamilatu bintu Salul. Sabit ibn Qaisi. Yani, dumaxa xobay fana be ga ɲa silamaxun dina ŋa, ke yugo di yaqqen fana nda dabari. Sabit ibn Qaisi a do yaqqe Jamilatu bintu Salul. Amana yaxare ke, a ri kata Allah faren ŋa, a ti i ke i kina, kinta mulla a ni wara. Inta mulla. Faren ti mani na ŋa nta mulla. A ta dinan pede, dinan karan pede. Mumini ɲana mumina unti mante. A tege jikkun cire. Xa a ŋari ɲange ɲani buru. A deppe ɲani buru, wo tammadi moxo. A deppe ɲani quoi. A deppe ɲani ken ni bane. Ken bane pede a ŋari ɲange xara. Yaqqen ti nta mulla ku fili bane. Ti ken ga fe. Silamin po timmante ɲan. Muminin po timmante ɲan. A tege jikkun cu sire ɲan. Mais an ga na do sayibe ni ŋori do mi gari ni sumpu ŋa ya. An ga ni wori noxo ŋa i sum param para ya. Yani ga tinta mullata. Allah faren ti a da manne kina ŋa futte ŋa. A ta da tamarin gore ɲa kini ŋa futte naxo tamarin ncardini. Allah faren ti an ga tamarin cardini ncagane i ba gana ŋara a ti wo sagane. Kinen li a da ko ŋara kinen da ŋara. A da tamarin gore ncagane. Ke Sabiti bun Qaisi xay ke go titin tuba. Allah faren ti ke wal jana dun ka ko ko ndanga jella ga dunay. Allah faren ti ya ken ɲa ni khatibul umma. Aljanna noxo ŋa faren ŋu motonu, sere be ga xutuban xaranŋi danŋa ke yugo wa ni. Sabiti bun Qaisi. Khatibul umma. Ke axare ga ne ke yugo ximantu ay balle. Nta ximantu. Ke yani mi dumaxa xobay fana be ga ɲa silamaxun dinan noxo ŋa. To ke ɲa ni, فلا جناح عليهما فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. Ken de junubun ta yugo ke yaxaren ŋa, yaxaren ŋa ni xanne maxa wasa baka yugo maxa na du maxa xoba maxa. Junubun ti ke ma. تلك حدود الله. Allah jingu ɲa fa ke kun. Allah sere ni ɲa fa ke kun. Allah kitu ɲa fa ke kun. فلا تعتدوها. Xa maxa dangi Allah jinge ŋa de. Xa maxa dangi Allah sere ŋa de. Xa maxa Allah bara sin koso de. ومن يتعد حدود الله. Sere be ga na dangi, an ga yada, an ga fetexe, nan dangi Allah jinge ŋa, nan dangi Allah kite ŋa, nan dangi Allah sere ŋa, na Allah bara sin koso, فأولئك. An da ku maxan kutu bure du goni warde, هم الظالمون. Ku wa ni du toɲa munda, ku wa ni du toɲa quoi. Ko a ni du tore golle ngola no, ni du toro. Allah ga ni tanga ke. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. فإن طلقها, i di yugo ŋa ni yaqqen ŋa ra woreyu sikki, فلا تحل له, ke yaxaren nta xa telle ke yugo danŋa koyi, بعد, woreyu sikki falle, حتى تنكح زوجا غيره, ma yugu tana ga na yaxare ke yaxi, kine ke tana ŋa ni ke ŋa. An ta telle kine na ŋa woreyu sikki. فإن طلقها, yalli yugo ŋa ni yaqqen ŋa ra woreyu bane walla woreyu filli, فلا جناح عليهما, yangon ta yugo ke do yaxare ke ya, أن يتراجعا, i na me, i nan cage kattane, i na me sagandi junubun tiya yangon tiya. إن ظنا, yalli filli ga dankana xuwa de, أن يقيما حدود الله, nanti Yalla jungu ŋa i sigindi ti moxo ŋa ni de. Yalla sariyan sigindi ti moxo ŋa ni de. Yalla kiiten sigindi ti moxo ŋa ni de. وتلك حدود الله, Alla jungu ɲa fay ku kundu. Alla sariyani ɲa fay ke kundu. يبينها لقوم يعلمون. Alla yi jungu bangandini, a yi sariyani bangandini, a yi kiitu bangandini, soro ɲa danŋa, soro be ni ga tuwano ŋa kilanto. Alla ga no ɲa tuwano, Alla ga no ɲa kilanto. Ha, lakin kiite ɲa de. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء, yalli xa ga na yaxarun ŋa ra, فبلغن أجلهن, i yali danga tinto ɲemene. بلغن wure fati nan jofe yere i de, yere wure ni قاربن nan tinto quoi. Ali da ɲemeye nga tinto. فأمسكوهن. Xa maxa wara ma ali dangan timme de. An ga na yaxare ŋa ra, an ga mulla na ferani. Maxa wara ma ali dangan timme de. An ga na wara ali dangana timme, so an ɲi lege futu tana bagandini. Xa an ga na sagale ali dangana timme, an ti futu bagandi. La. Ken ŋa no ali danga tinto bane ta. فبلغن أجلهن. Ali dangana ɲemeye ŋa na tinto, فأمسكوهن, xa na yaxaru ku sagandi, xa nan tigi tiya, بمعروف, fintirontaxun kamma tora ganta da batten ŋa. Yella gana ɲi xa ganta mulla xa. أو سرحوهن, maxa ni wara, بمعروف, fintirontaxun xa kamma xadi. Amma xa ɲa ngara wara bene ya jeni ɲamene. Ngara wara bene, keti fayana ɲa fenene. Ngara wara bene keti ke, ante wandi go kitten cagani baka du yamene. La maxa sabote, maxa bugu. Ma kenya. Xa maxa hayiba. Ha? Maxa lebu, maxa sabote. Ha? ولا تمسكوهن. Xa maxa tigi ti yaxaru kuwa, ضرارا, لأجل ضرر, toronden danŋa. Amana an da wara wara i fananŋa. Ali danŋa na ɲi timme nan na rondi. An na toro, an na toro, an na toro, an na ila walla wara i filandi. Ali danŋa na ɲi timme ni xadi an na rondi xadi. An na toro, an na toro. La. ولا تمسكوهن. Xa maxa yaxaru ku rondi xa ga tigi tiniya. ضرارا, toronden sababun da. Xa maxa ken dabari. La. ولا تمسكوهن ضرارا. أسأل. أسأل. لتعتدوا. Ku do xa ga yadana yaxaru ku kamma, xa gi tampini, xa gi torono. ومن يعمل ذلك، ومن يفعل ذلك. Sere be na ken golle dabari. فقد ظلم نفسه. An da ɲimme ya toro. Bawo an da Alla ɲamari xannen coxi wo. An ga na Alla ɲamari di xannen coxi, a tora lagarni ko kamma. A lagarna ɲimme ya kamma wo. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. Xa maxa Alla aayini ɲa sanga foya. Xa maxa Alla aayini ɲa soyi foya. Xa maxa Alla aayini ɲa tolinta foniya. واذكروا نعمة الله عليكم. Xa da Alla neeman cimme de, neema ke be Alla ga da ɲa xa da ŋa. Biren ŋa Alla ga di faare laga na xa yi katta xa ya, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Biren ŋa Alla ga di kitaabe laga na yanqandi katta xa ya, Alquranul Karim. Biren ŋa Alla ga da faaren cunna laga na ti katta xa ya. Xa maxa yille ku ɲa na canga fo, xa maxa ku ɲa tolinte fo yi de. وما a do fumbe, أنزل عليكم, Alla ga da yanqandi xa kamma, من الكتاب, gelli kitaabe ga na Alqur'ani, والحكمة, a do hadisi sunna, يعظكم به. Kamane ŋa xa wajuru ti ke Qur'ani ya de. واتقوا الله, xa n kana Alla ya, واعلموا, xa na tu, أن الله, nanti Alla, بكل شيء عليم. Alla ni tuwaana ɲa ti foncu fonta muxalla. Naam. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وإذا طلقتم النساء، gelli xa ga na yaxarun ŋara, فبلغن أجلهن، yali danga timme, yali yereni ali dan timme ɲa. Fana keni ali dan ɲemeyen tintoye ɲa. Yereni a ɲemeye ɲa i dubani. فلا تعضلوهن. Xa maxa yaxaru ku sontondi. Xa maxa yaxaru ku kaba. أن ينكحن أزواجهن, kina fana ni ngi yaxi. Kina fana ngi yaxi. Ma'aqal ibn Yasar. Alla faren cayi ba a toxo ɲa ni Ma'aqal ibn Yasar. Xoyi Abu Rawaha ta xalle ke ɲa ni ko. A xa xono yaxare ɲa yi kunte ni yigo yogo ya, yigo ke daraga na wara. Yigo nga da wara, i su nimisi kattane ya, Ma'aqal bun Yasar, a ta nta xa yaxinan ke. An ti yaxinan ŋa, nta nda wara, a ɲeme, an ta yaxinan ŋa. Alla da aaya ɲankandi. Alla ti, وإذا طلقتم النساء. Nan dagi ma. وإذا طلقتم النساء. Yelli xa ga na yaxarun ŋara, فبلغن أجلهن, i saten ŋa, i yali danga a ga timme. فلا تعضلوهن. Xa maxa yaxaru ku raga xa gi kabana, أن ينكحن أزواجهن, kina fono ngi yaxin. فلا تعضلوهن. Xa maxa yaxaru ku raga xa gi i sontondini, xa ga tini kina fananti i yaxin. Naam. إذا تراضوا بينهم بالمعروف. A ga na yaxare ke do kini fana ke, i me gede me naxan dungandi ti finciron taxun ŋa. A ɲeme, mane na nga balla ke nga ke ɲexini. ذلك, an da ke kabande wori de, nanti an ŋa yaxare walla len yaxare, kini fanante kitana ga yexini, bawa da waraya. Wore ŋayi, yaxu ŋayi, na ke. ذلك, an da ke sontonde wori, an da ke kabande wori de, يوعظ به من, Alla wa xa wajuru ti ke Qur'ane ya. يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. Sere be ga tongondini gilli xa ya, nan tongondi talla ya, a do nan tongondi ko talla gare ŋa, Alla da xa wajuwa. Xa maxa xalle ɲaxarun do, xa xaxarun laga, kini ni ŋa ni wara i ga me mulla, xa gi sontoni nan tinta me wutu xa maxa ken daga. واليوم الآخر. ذلكم, an da ke kabande wori, an da ke sontonde wori de, yani na maxa kabande ke ɲa, na sontonde ke na wara na maxa ɲa. أزكى لكم, ke ɲa ni sennaxu ŋa xa da ŋa, ke ɲa ni fo sononte ŋa xa da ŋa. وأطهر, ke ɲa labanten ni. Naam. والله يعلم. Xa na tu Alla ni xa musulan tuwo. وأنتم لا تعلمون. Xa ku ɲi men ta xa musula do xa xeeri tuwo. Naam. Yarani nisfu. Ha. Wonna. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها. ولا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. نعم. والوالدات, sarana yaxaru, lengumu, يرضعن أولادهن, i yirenmun cugundini, حولين كاملين, sino filli timmante. Mana yaxare nan xawa yirenmen cugundini sino filli timmante. Sino filli timmante ne manne? 24 naxati. Na ke a fati sino filli timmante. Donc yaxare nan xawa yirenmen cugundini ken ŋo ken ŋa. Ken ŋa ni lemine na fogu xatti ŋa, a na ɲa len barakinte, a na ɲa len cembente, a na ɲa len kennente. Ha, a ma kede, an na fita baka kondo na, sino filli timmen kane fontey, na, xa, keken be gani ladanga kenni, sino filli timmante ɲa. لمن, yemmen danga, أراد أن يتم الرضاعة. Sere be ga dara muru nanti wa sugunden timmandini, an xawa suguni sino filli timmante ɲa, لا زيادة عليها ولا نقصان. Naam. Ay talanda naxati xante talanda jidina kam. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن. Yaxare ngana ɲa lemmen cugundini. Yaxaru ku ya i bira dinna ɲa kamma. I fet fota dinna ɲa kamma. Yaxare ngana lemmen cugundini. I bira dinna ɲa kamma, i fet fota dinna ɲa kamma. Na بالمعروف, fin sirontaxu ɲande. An xa maxa ti ŋa lemmen cugundini. Nkene marondo ciye ɲa, i gana kota su de. Walla marondo ɲaxe. Walla nkeni, nke burunŋo kota su, i fo na ciɲa, ante ɲara noxo ŋa de. La بالمعروف. Fumbe kati finga yugo ŋani. لا نكلف نفسا، لا تكلف نفسا. La, ɲa wo ko dula bana se. لا تكلف نفس. Wonto yonti lagana wa tilli findin ti fofo su. إلا وسعها, maga yonki ke kati filla ɲara ɲa. A kati filla ɲara. Na. Kebe sembe ganta yugo ŋa. Wonte kelli kello na kamma, kebe a se nga kebe. Woni ke ɲaro na kamma. لا تضار والدة. Sarana yaxare na maxa torondi. لا تضار والدة. Sarana yaxare na maxa torondi. بولدها, ti i renmen ŋa. Sarana yaxare. Nan tanga yugon torono ta lemmen ŋa. Nto suware men. An nin tugani kiyaya. Ŋa lemmen comme i gana fete quoi. I gana fete. Nanti yan ni tugana xaso su tantile wu duniya. Tawa ken ta lemmen cugundini. لا تضار والدة بولدها. Ha? Naam. ولا مولود له, ma ke ɲa pe. Faben xa na maxa torondi, بولده, ti renmen ŋa. Naam. O suware men ni, xaso su ke kata wujunu bane kinangata. Ba o suware men ni. Ha, an xa maxa torondi ta lemmen ŋa. La. Sarana yaxare na maxa torondi ti renmen ŋa, da yugon toro na likera kamara ganta danga. Yugon xa maxa yaxaren toro, a xa a senga ke na bara kini yaxare. A xa na maxa tette. Amma ken na bari. Na, na. ولا مولود، وعلى الوارث مثل ذلك. Yani, الوارث, koni waris yere, renme ke yimme a toxoni waris. Renme ke be saxe nga suguni de, a ya toxoni waris. A ga na ni fabe nga karaketa. A ken dumbe ɲani saxe nga suguni. Amana wala fabe ndo saxe nga na daga kate. A fo xa yi lemine ke maxa. Hara lamani ngani ya i ga sugundi, na bure nga maxa bane. Ken bira sugunde ke do nafaxa ke do feti fotani mbaka, a na bure ke a noxo ŋa. A ni xeyi wutana, ma lemine ga fati xeyi wutana. Fabe nga na kara. Koni fabe xeyi wutu, koni na bure ke wutu. Ayani. Ken bire, وعلى الوارث مثل ذلك. Saxe ke biradi, a da feti fotada, a ni lemine ke kama, xeyi wutana ke kama. Na, a na kama. Isi xa digame ke famu. Suratul Baqara dan ko ni xoni xotana ni burgu. Na. فإن أرادا فصالا. Yalli yugondo yaxare. I ga na xanu nanti yirenmen patana baka komben ŋa. عن تراض. I me duru me dunganden kamani de. منهما. Dunŋeyen kamma de minhuma gelli yugo kebe yaxare ke ya. Wa tashawuri. A do me sawaranden kamma na me sawara nan digamu nan gamu. I ga na gamu nanti laminen patana hara gama sinon pilli baka. I ga na me sawara kamma bane, fala junaha alayhima. Junubun ti pilliya, yangon ti pilliya. Na. Wa in aradtum an tastardi'u awladakum. Yalli an ke ɲigo ga na ra muru, nan tanga yaxare tugana, a na lemmen cugundi an danŋa. Bawo an do saxen pate, saxen da liken kotondi buru. Saxen ti xaso ma 20 wujunu. An xadi sere kita, wujunu 10 a dunŋe ke. Ma wujunu 5 a dunŋe ke. An da muru nan tanga lemmen cugundi, sette na lemmen cugundi. Fala junaha alaykum. Junubun taxa kumpa beniya, yangon taxa yawo, kembire, an na sere tuga, a na lemmen cugundi nan tanga ɲaxi ke daga da fin kotondi, an na kembe fonkara. Junubun taxa kenŋo. Iza sallamtum ma, aha. A na ɲiniya, an ga da fonkini sugundana ke banga tugana de, an ga da fonkina yi, a ga dunŋe ke yi, a ga da ɲa an ga da kini sa, ataytum, an ga da kini saxe, saxe ŋa ma dunŋe ke. Na ke. Iza sallamtum ma, a na an ga da fonkini sugundana ke ya, ke ga da lemmen cugundi, ataytum, an ga da kini saxe, saxe ŋa bara. An da kini ke a ga suna dunŋe ke. Kembire, ay tala na lemmen ŋutu, baka saxe maxa, an na kini sugundana ŋa, a na lemmen sugundana ŋa, an na tuga, na ke ya te. Bil ma'ruf, finciron ta won kamma, ni kemparandangeye kamma fe. Wattaqullaha, xa kana Allah, wa'lamu, xa na tu, anna Allah, nanti Allah, bima ta'maluna basir. Xa ga fo su ya, ay, Allah ya xene. Na mu ye, Allah ti, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. A ti yaxare, a na noxon ŋutu, a na n care, a na renmen pata baka kombe ŋa. Allah ta gemme 30 xasuwa. 30 xasuwa. A xa titi, sarana yaxare ni renmen cuŋundi, sino 2 timmante. Sino 2 ga na bogu 30 xasu. A toxo manene. A to xasu tunni. 20 do xasu naxati, an ga na bogu 30 xasu. A to xasu tunni. Jaga yaxare na noxon ŋutu a, nan care a, xasu tunni. Amma na noxon ŋucen po deppe, xasu tunni. Abubakar Sidiqi me, saxenda furasen ŋutu, radiyallahu anhu, na teri xasu tunni noxo. Abubakar Sidiqi. Xa Usman bun Affan a xato xore da ma kitana. Yigo yogo ani, a ga di yaqqen muru, a ro teyi, a ga xasu tunni bakka, xasu tunni ga timme yaxaren care. Yigo li kata Usmanu ti ke yaqqen ŋa, i na wutu wa da nan care xasu tunni. A ti ya, i ke yaqqe ke, a do noxo ke ri kati ke ya. A Usman ke a do noxo li katanga. A ti n daga yaxaren gidi ŋara ko. Ti n daga yaxaren kati, n daga gidi ŋara. Parce que a do noxo li kata kine ŋa. Ken xibaren canki Madina noxo ŋa Ali bun Abi Talib demu. Ali ga da mugu wa wuru kata Usmanu karama. A ti Usman, a ti n da mugu nan tanda kite, kiti danki. Amma Qur'ane xaraya ba, Usmanu ken xa. Qur'ane be go maxa duna i sa ga xaranga, xattu Usmani. Usmanu, a da witiri jalli ti Qur'ane, a ra kambani na Qur'ane mu man xara a ra kambani. Usman. Serente Qur'ane tanga Usman baka, ne xa tafsirin karampe de. Tafsirin karampe de. Ali ti Usmani tanda kite kiti lenki keni to ŋa tima. Ali de diganu wa tiya bo kay. Ali ti Usman. Atam amma Qur'ane xara mamu wa. Atallamati wal walidatu yurdina awladahunna hawlayni kamilayn. Usman tiyo. Atallamati wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Usman tiyo. A ti 30 shahra. An ga na hawlayni kamilayn, an ga na bugu 30 shahra, toxo manane. Usman ti xasu tunni. A ti daga i maxa wandi yaxare ɲonti mbonondi ya, yaxare ma jeniya. Kine ɲaare me. I ga telle keni dugu de yaxare karni. Walakin fonta Usman wa kite ya ni ya to a kuma kine ya. A xatawa. Kita nan ga na talangu, an ga na xataw. Baraji bani an na. Xa an ga na talangu, an ma xataw. Baraji filla an na. An ga. Xa an ga na taw, na kiti ti gare ŋa. Yani kitano ni soro sitiya. Kitano soro sitiya. Sere be ga fotu. An ga fotu, an kiti ti tonŋu, aljanna nan dan. An ta fotu, an ta ntana ɲaana kitana, jahannaba nan daŋa. An na famu ne. An ga fotu, an ta tewu nan kiti tigare, jahannaba nan daŋa. Ku soro kitana kitana. An ga fotu, an ti kiti tonŋu, aljanna nan daŋa. An ta fotu, an ta ŋa ɲaana kitana, jahannaba nan daŋa. An ga fotu, an ta tewu nan kiti tigare, jahannaba. Kitana ku soro kitana. Usmanu ma tewu, a xa tewu. A xa tewu. Na. Ani والوالدات يرضعن أولادهن كاملين. Na. نعم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ken ni ali daɲa ya ko. Ken ni kinan kalle ŋa ali daɲa ya. والذين, yemmu beni ya, يتوفون, i saten ga timmene, i ga kalla, i ga fatini. منكم, gilli xa kun muminini ya. ويذرون أزواجا, i gi yaqqun toxo du falle ya. Kinen pati a di yaxaren toxo du falle. يتربصن, yaxaru ku wo dugunde ɲaana, بأنفسهن, ti i du ya. Mani wo dugunde ɲaana, i ga nta yexini, i wo taxunu, i ga nta yexini. أربعة أشهر وعشرا. Xasu naxati a do bito 10. بدون نكاح. I na maxa ya. Ma xasu naxati do bito 10 ga nta timme. I ga bogu ali daŋa. فإذا بلغن أجلهن. Yelli yaxaru ku ali daŋa na timme. فلا جناح عليكم. Yangon ta xa kun wolini ya, xa kun wolini, woli yaxaren woli. Yangon ta xa kamma, فيما فعلن, yaxaru ku ga na ke be deberi, في أنفسهن, ti duwa. Mana yaxaru ku, i ali daŋa na timme, yelli yaxaru ku ga na toxo yambanŋu lonu duwa. I ga kanŋu lonu duwa. I ga yiran parampara londi. I ga sancene. Kudo ma yigo yi murunu. An ke ŋoli junubun taŋa ke ŋawo. Xa i xa na deberi بالمعروف, finciron ta wuɲa de. I xa maxa toxo yiran cirundo, kanŋundo, kitirangodondo, tankalmani londini, bimane ga ɲeti kole lonu duwa, i ga yili yilen to deben noxoŋa. Ken pe de, ken mo koni. A na yiran cirulo nan taxi kan noxon ke. Yedi yugo be ga na ro kaka ga na wara galiŋana. A na yaxi. Xa toxo yilen do debe, ken mo koni, ken te. O ga ti yangon ta woli ni ŋa, woli ni na maxi wara ga yilen do bedani do debe ŋa de. La. والله بما تعملون خبير. Xa ga fofo ɲaana Allah, Allah wo yingina suwa. Allah ya sutu. Naam. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. ولا جناح عليكم. Yangon ta xa kun ɲugu ya, junubun ta xa kun ɲugu ya, فيما, fumbe, عرضتم, xa ga da ken ɲa xetundi digamun ŋa. التعريض، الحق في التعريض. Allah ŋa kumbakka ŋa xetunde ŋa ya de. Xetunde, wona Allah ŋa kumbakka ŋa, xa ke xetundu ku, xetundu kundu Allah ŋa kuntaŋa ke ya, junubun taŋa, yangon taŋa ke ya. فيما عرضتم به من خطبة النساء. Gelli yaxaru murunde ŋa. Comme yaxare ŋa na ɲa yi daŋa sasa. An ga na xetundu digamu ko yaxare ke daŋa. Comme fullu yugu ku moxo. Ma hayranka yugu moxo. An do yaxare ŋa na gamu. A ya li daŋa, kinen kara a ya li daŋa. Xa ga na gamu, an na toxo tina daŋa. A na ti, "Innaki la jamila." An ken parampare ɲani koyi. Yaxare ŋa li danga ni ku digamu ko danga man. "Innaki la jamila." An ken parampare ɲani de. Walla nan ti danga, "Wa rubba raghibin fiki. Wa rubba raghibin fiki." Sere nan ga baga an ke ɲaxare mulla sa. Xannana nan ga ba gilla an ke ɲaxare sa. Walla an nan ti danga, "Wa man yajidu misluki. Wa man yajidu misluki." Ko xa nan ke me kitene yokuwa. A na ɲa la yi, a ya li danga. Na ku digamu ko yaxare daga li danga fonte. Fonte. Mana kuni kore ɲa na, a na tu nanti, ke yigo i ga ra bugu a li danga su. A na mulini muruwa. Xa ma xo ti dubane, n ke ni mulla na ɲexiya. Ma ken ko de. La. Ma ken ko. Ku digamu ni xetundu digamu ɲa. Ba su do ku ko ɲa ko. Naam. Ba su do ku ko ɲa. Naam. Aw aknantum fi anfusikum. Walla an ga da fumbe raga na mugundi an condo man ke ɲigo ga da fumbe raga na mugundi an condo men noxo ŋa gilli yaxare ke xanuye ŋa. A na yaxare ke xanuye ŋa n condo me ŋa, xa n do mugundi Amadu ŋa kongo daŋa, xa xanuye ken ke ŋa n condo me ŋa. A junubun taŋa ke ŋa, yangun taŋa ken xa ya. Alima Allahu, Alla yi tu, Alla xoni ya tu mene, annakum satazkurunahunna, nanti ke yaxare ga na toxo bakka ali daŋa su. An ke ɲugoni yaxare ke fin kuwa. Alla yi ken tu. Nanti an da bogu ali daŋa su, ali na fin kuwa. Walakin la tuwa'iduhunna sirra. Xa n do yaxare ke maxa gunda, an ga tini ya wa, an ga na bogu su, ke na ɲexini ya, maxa yigi sere. An ga na bogu su, ay na ɲexini, maxa ken ko. Walla an na layi yaxare ke na layi du gan kaxu, yani, a ya li daŋa n da ga jeni domi. Maxa layi du gan kaxu ti kuwa. Naam. Illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ma ga nta an ga na digame ko yaxare ke woli n daŋa, digame be tuyinte ŋa ni. Naam. Qulu qawlan ma'rufan. Ma ga nta an ga na digame ko yaxare ke woli n daŋa, digame be tuyinte ŋa ni. Ken ni manne, an ga na ti yaxare ke woli n daŋa, nan ta maxa Alla ɲaxare ke yoxundi de, an ga min tuyindi tey. A ga na bugu ali daŋa, maxa kini yugoyi de, an ga min cedandi tey. Ken ni qawlun ma'ruf. Ba su ke xa koŋe ŋa, yaxare n paba daŋa, ma yaxare n gida ɲugun daŋa, ma yaxare n ŋolini daŋa. Ba su ke. Naam. Wala ta'zimu uqdatan nikah. Xa yaxare ŋa li daŋa, maxa xosi fanqi duwane nan ta ŋa, an ŋa yoxun ta panda na xa ŋa, na toxo a ga li daŋa, ga mogo a li daŋa. Hatta yablugha alkitabu ajalahu. Hatta yablugha alkitab. An tu yugo ŋa na kara. I na datti ɲa safana ma ke ɲa fe. Ma safande ke datti ŋa na timme. Ma li da ke datti ŋa na timme. Ma li da ke a sate ŋa na timme. Ken ke ŋa sate ŋa na timme. Alla ye murunu, hari bani taŋa ke ŋa. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum. Xa na tu, nan ni su ga xa sondu mun noxo ŋa Alla yi tu. Ken ɲa ga ni nan panqe yaxare ke yoxu ŋa, yani, Alla yi tu. A ga li dan noxo ŋa, walla a ga nta li dan noxo ŋa, nan ni su ga xa sondu me ŋa Alla yi tu. Wallahu ya'lamu ma fi anfusikum. Yani, fahzaruhu, xa na du tanga bakka yaxare ɲoxun koŋe ŋa, na toxo a ga li dan noxo, xa maxa mura a ga li dan noxo ŋa. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Xa na tu nan ta Alla ni junubuni xafarindana ɲa, Alla ni noxe ɲa ya, Alla ga no junubuni xafari.